Kunwi d aɣ-d-ittmuqulen si yal tama di ddunit, ad wen-d-iniɣ akk azul d ameqqran fell-awen, u anṣuf yes-wen ɣer uɣmis n tmaziɣt srid si Berbère Télévision. Tazwara n uɣmis-nneɣ d timlilit n gar lwilayat neɣ l'interwilaya n umussu n leɛrac n tmurt n Leqbayel. Imi lecɣal n temlilit-agi n gar lwilayat d tin yebdan iḍelli tameddit di temdint n Leqṣer n lwilaya n Bgayet, u ad tkemmil lecɣal-is ass-agi deg wass wis sin, u yetturaǧu tameddit-agi ad d-tsali lecɣal n temlilit-agi, wanida ara d-iban leqdic n iɛeggalen n umussu n leɛrac sya d tasawent. Meɛlum, lwelha di temlilit-agi ad tezzi ɣef umeslay ɣef aṭas n tneqqiḍin d laryuy, abeɛda ɣef wayeg akka ara msefhamen iɛeggalen n leɛrac di leqdic ara d-ilin akka sya d tasawent. Imi dɣa leqdic n temlilit-agi meɛlum ad yezzi ɣef uqeyyem n liḥala n tsertit taggara-agi di tmurt n Lezzayer, lakked anakit tikti ccwar lakked umeqqran n lḥukuma Aḥmed Uyeḥya, imi dɣa dinna ara d-iban ma d agla iɛeggalen n leɛrac ad d-uɣalen ɣer ṭṭabla n lemcawrat lakked umeqqran n lḥukuma Aḥmed Uyeḥya neɣ ala. Am akken daɣen kit ara d-iban leqdic n usuter n useraḥ n yimecǧananen yettwaḥebsen taggara-agi dinna di tmurt n Lezzayer. Imi dɣa tanqiḍt-agi meɛlum dɣa i d-ijebden taggara-agi lwelha s waṭas n iɛeggalen n leɛrac, imi dɣa nutni deg wacḥal d tikkelt i d-beggnen u xedmen daɣen inejmuɛen n usuter n useraḥ n yimesǧananen-agi, atan wala nutni dɣa ad d-heggin yiwen n leqdic ameqqran deg wayagi abeɛda ɣer tmesbanin akka ara xedmen ama dinna di Lezzayer tamaneɣt neɣ di temnaḍin nniḍen dinna deg wakal n tmurt i wakken ad ssutren aseraḥ n yimesǧananen yettwaṭṭfen taggara-agi sɣur imḍebbren n leḥkum. U nekkni meɛlum kra wayen d-ibanen d amaynut di leqdic n temlilit-agi d ayen ara wen-d-nessiweḍ deg isallen-nneɣ i d-iteddun. Taluft n Ḥafnawi Ɣul lakked Muḥemmed Ben Ciku d iɛeggalen n leɛrac n temnaḍin n wadda dinna di Lezzayer, d ayen ar ɣur tezzi lwelha taggara-agi deg umeslay ɣezzifen abeɛda i d-yellan sɣur tidukliwin yekkaten ɣef izerfan n umdan ama dinna di Lezzayer neɣ di lberrani. Ɣef wayagi iban-d dakken tawacult n Ḥafnawi Ɣul txebber-d sendiḍelli dakken atan ad d-theggi aḥbas ɣef lmakla ara yebdun seg uzekka n ssebt. Tawacult n Ḥafnawi Ɣul tebɣa i wakken ad tejbed lwelha n yimḍebbren n leḥkum lakked daɣen d yimḍebbren n tdukliwin tigraɣlanin iqeddcen ɣef izerfan n umdan ɣef yir liḥala ideg yettidir umesǧernan-agi Ḥafnawi Ɣul lakked daɣen d umesǧernan d Muḥemmed Ben Ciku, rnu ɣer waya iɛeggalen n leɛrac n temnaḍin n wadda i yellan di lḥebs ass-agi. Ɣef wayagi dɣa tawacult Ḥafnawi Ɣul di tikkelt nniḍen daɣen ad tessuter i yimḍebbren n leḥkum i wakken ad tserreḥ i umesǧernan-agi akked daɣen d imesǧernanen nniḍen yettwaḥebsen d iɛeggalen n temnaḍin n wadda nniɣ-d i mazal ar ass-agi dinna di lḥebs deg wakal n tmurt n Lezzayer. Aḥric n lemɛawna yuɣal-d s waṭas taggara-agi, wanida kra n tmura n tiddukla n l'Europe i yebɣan ad sǧehdent lemxalṭat-nsent lakked lemɛawna d tmurt n Lezzayer. Tamurt n Fransa, tamurt tamezwarut ideg bɣan ad tesseǧhed lemɛawna d lemxalṭat-ines akken iwata lḥal lakked tmurt n Lezzayer, u ara yezzin merra iḥricen n tudert. Umbeɛd tirza n taggara-agi i yexdem umeqqran n diplumasiya n Fransa, Mass Michel Barnier, ɣer tmurt n Lezzayer, atan d Michèle Alliot-Marie, taneɣlaft n temḥaddit, i yewwḍen tameddit-agi ɣer wakal n Lezzayer deg yiwet n tirza ara idumen sin wussan. Timlilit n Alliot-Marie ad d-tili lakked imḍebbren dinna di Lezzayer, gar-asen aselway n tmurt Ɛebdelɛaziz Bouteflika. Ameslay ad yezzi ɣef useǧhed n lemxalṭat d lemɛawna deg uḥric n temḥaddit, lakked daɣen kit ameslay ad yezzi ɣef uḥareb deg udem n rrebrab, lakked daɣen kit d laman di temnaḍt n lebḥer agrakal. U yetturaǧu Alliot-Marie ad temlil lakked daɣen d waṭas n tdukliwin nniḍen dinna di tmurt, d tlawin daɣen, wamakken daɣen ad terzu ɣer waṭas imeḍqan beɛda di Lezzayer tamaneɣt. Am akken daɣen yetturaǧu ass n 27 deg waggur-agi n juillet zdat-neɣ, d aneɣlaf n tedrimt lakked tdamsa, Mass Nicolas Sarkozy, ara iruḥen ɣer Lezzayer, wanida ara yemlal lakked imḍebbren n tmurt. U yetturaǧu daɣen si tirza-agi astenyi ɣef waṭas n leɛqudat n usefti d unegmu deg uḥric n tdamsa. Wa d jebdeɣ kan lwelha tirza n Aliou Mari d tikkelt tamezwarut segmi tewwi Lezzayer timunent-ines, yeɛni d tikkelt tamezwarut ad d-tili tirza n uneɣlaf n temḥaddit ɣer dinna ɣer Lezzayer segmi tewwi Lezzayer timunent-ines. Ma d agella d tirza n Nicolas Sarkozy, d tirza tis snat ɣer wakal n tmurt n Lezzayer. Taggara-agi yezzi umeslay beɛda gar ineɣlafen i deg ruḥen ɣer dinna ar Lezzayer, dɣa imeqqranen n diplumasiya, ama d wid n Fransa, d win n Lespagne, ɣef taluft n Ṣṣeḥra Umalu. Imi ma nesmekta-d tamurt n Fransa i deg sḥerṣen deg wawal-is ɣef yiles n umeqqran n diplumasiya-ines Michel Barnier, wanida i d-yenna dakken tifrat n Ṣṣeḥra Umalu ilaq ad d-tili i lmendad-ines kra n leǧnas yedduklen, lakked daɣen d tmurt n Lespagne, d tmurt n Lmerruk, d tmurt n Fransa, lakked tmurt n Lezzayer, ma d agella tebɣa. Ad daɣen naf ar yidis n imeslayen n Michel Barnier, ameqqran n lḥukuma n tmurt n Lespagne, José Luis Rodríguez Zapatero, ula d netta daɣen i yesqerben tamuɣli n tmurt-is ɣer yidis n tmuɣli n tmurt n Fransa. Atan dɣa d tamurt n Lmerruk i d-yefkan ṛṛay-is ass-agi, imi dɣa ɣef yiles n win yettmeslayen s isem n lḥukuma n tmurt n Lmerruk, win mi qqaren Nabil Ben Abdallah, yenna iḍelli d akken tifrat n ccedda n Ṣṣeḥra Umalu teḥwaǧ ameslay gar Lmerruk lakked Lezzayer. Wagi dɣa, wagi yettmeslayen s isem n lḥukuma n tmurt n Lmerruk, yerna yenna-d d akken tamurt-is tewjed ad tefk tameẓẓuɣt i merra leryuy n tmura tiǧiratin ɣef taluft-agi mebla ma tettḥuza lḥerma n tmurt n Lmerruk. Imḍebbren n tmurt n Marikan ssutren seg Imarikaniyen yettidiren di Lezzayer ad kemmlen ad ḥadren iman-nsen, ɣas akkenni tagnit n laman d tin iwenɛen taggara-agi deg wakal n tmurt n Lezzayer. Marikan terna tenna d akken leḥder ilaq ad d-yili ladɣa di tamiwin n wadda n tmurt n Lezzayer, yeɛni Imarikaniyen yettruḥun ɣer tamiwin-agi n wadda n tmurt n Lezzayer, lakked daɣen di kra n tamiwin iɛezlen. Ccedda mazal-itt tezzi ɣer tɣiwant n temdint n Tizi Wezzu, imi tesɛa iɛeggalen n tejmaɛt n tɣiwant-agi n temdint n Tizi Wezzu, atan ɛawden ssutren ass-agi atixer n uselway n tɣiwant-agi. Ad jebdeɣ kan lwelha, lawan mi d-heggan tesɛa iɛeggalen n tejmaɛt n tɣiwant-agi n lwilaya n Tizi Wezzu timlilit lakked imawlan isallen iḍelli di Tizi Wezzu, nnan-d d akken, neɣ tehmen lwali n lwilaya n Tizi Wezzu d akken ur yexdim ara lxedma-ines i wakken ad yestixer aselway n tɣiwant-agi. Ɣef wagi, tesɛa iɛeggalen n tejmaɛt n tɣiwant-agi n lwilaya n Tizi Wezzu, atan nutni qqaren-d d akken aselway n tɣiwant-agi d win iqeddcen berra n lqanun. Ad nuɣalet ɣer dagi, ɣer Fransa. Lwelha tezzi ɣer umeqqran n lḥukuma n zik, Alain Juppé. Imi aneggaru-agi d win yettaxren ass-agi s udem unṣib ɣef uqerru n ukabar n l'UMP. Deg yiwet n tebrat i deg iceggeɛ imeɣnasen n ukabar-agi, yenna d akken ad jebdeɣ, yenna d akken yejbed iman-is seg umukkan-is ɣef uqerru n ukabar-agi n l'UMP, am akken i daɣen yejbed iman-is si tsertit nnig 3 iseggasen n leqdic aserti i yexdem wergaz-agi, deg wayen dɣa i yexdem ad naf ayen yelhan, lakked daɣen d kra n lɣelṭat deg umecwar-ines. Ɣef wagi, Alain Juppé, i usmekti kan, yeḥkem fell-as ccṛeɛ ass n 30 janvier, 30 janvier iɛeddan, s 18 n wagguren n lḥebs n leɛḍil, lakked 10 iseggasen berra n leqdic aserti, ssebba n imukan n lxedma n tteklax di tɣiwant n Paris. Ma d agla agraw n ukabar n l'UMP, dɣa i d-yettilin akka lawan-agi di temnaḍt La Baule, wanida dinna dɣa imeɣnasen n ukabar-agi d wid i d-iḥeḍren leqdic n ugraw-agi s waṭas, lakked daɣen d waṭas n udmawen n tsertit, dɣa gar-asen dɣa aneɣlaf n tedrimt lakked tdamsa, Mass Nicolas Sarkozy, ɣef aydeg yeṭṭuqet umeslay fell-as taggara-agi. Nicolas Sarkozy, i d-yeɣran yiwet n lxeṭba zdat imeɣnasen n ukabar-agi, iɛawed yenna-d d akken ur yesṭuqqut ara awal i tikkelt nniḍen ɣef wayen yettazzalen d ameslay fell-as. Am akken i d-iwekked d akken netta mačči d win yebɣan ad yebḍu akabar n l'UMP, Nniɣ-d wigi d imeslayen ineggura i d-yefka Nicolas Sarkozy, aneɣlaf n tedrimt akked tdamsa, di lxeṭba-ines lawan n ugraw n ukabar-agi n l'UMP. U leqdic n temlilit n ugraw-agi, d wid neɣ lecɣal n temlilit n ugraw-agi d tid yettkemmilen lecɣal-is, wara yekfun azekka tameddit. Tadrimt yettunefken i yimawlan n warrac yeqqaren, neɣ umi neqqar l'allocation de rentrée scolaire, i warrac yesɛan gar 6 iseggasen ɣer 18 iseggasen, atan ad yaweḍ wazal-is aseggas i d-iteddun ɣer 257 ticcert 91 les euros i yiwen weqcic. Aseggas iɛeddan, ma nesmekta-d, tadrimt-agi tella s wazal 253 ticcert 3 les euros. Wa ad tḥaz azal n 5,4 imelyan n warrac imecṭaḥ. Srid ad nɛeddi ɣer isallen n lberrani, u ad ten-nebdut si tmurt n Thaïlande, di Bangkok, wanida ass-agi tessuli lecɣal n temlilit tis 15 i d-yewwin ameslay ɣef uḥareb deg wudem n waṭṭan n sida. Lecɣal n wass-agi kfan s yiwen umeslay i d-yefka uselway n zik n Tefriqt n wadda, Nelson Mandela. Igemmaḍ dɣa n temlilit-agi sɣur Zakiya N At Sɛid. Timlilit tagraɣlant tis 15 i d-yewwin awal ɣef sida i d-yellan di tmaneɣt n la Thaïlande, Bangkok, tessuli lecɣal-is ass-agi n lǧemɛa s yiwen umeslay i d-yefka uselway n Tefriqt n wadda n zik, Nelson Mandela, i yessawlen i tmura akken ad d-fkent tadrimt s waṭas i umennuɣ mgal aṭṭan-agi n sida. Mandela yenna: Ass n lḥedd 18 juillet ad ssiwḍeɣ 86 iseggasen. Tarzeft tameqqrant ay d-tefkem d akemmel n ibeddi n yal tamurt mgal sida. Timlilit-agi yekkan 6 wussan, llant-d berra n lecɣal-is kra n tmesbaniyin xedmen kra n yimdanen mgal timura timerkantiyin ur yettekkan ara akken ilaq deg umennuɣ mgal aṭṭan-agi n sida. Iban-d dakken aḥader mgal aṭṭan-agi yetteḥwaǧ azal n 3 imelyaren n idular i udawi n wazal n 3 imelyunen n wid iḥuza lvirus n waṭṭan-agi umi qqaren HIV, sya ɣer taggara n 2005. Timura n tdukli n Lurup fkant-d lemɛawna i usenduq agraɣlan mgal aṭṭan n sida, yewweḍ ɣer 42 imelyunen n les euros. Ula di Lhend, akken i d-temmeslay temḍebbert n ukabar aɣelnaw Sonia Gandhi, tenna dakken di tmurt-is llan wazal n 6 imelyunen n wid yuḍnen sida, teṭṭef amḍiq wis sin deffir Tefriqt n wadda. Azal n 19000 n wid iḥeḍren timlilit-agi gar imusnawen isertiyen fkan ttiɛad i useggas 2006, anda ara d-tili tqacuct tis 16 di temnaḍt n Toronto di Lkanada. Di tmurt n Lɛiraq, liḥala n laman d tin icewwlen di tsaɛtin-agi tineggura, imi dɣa yiwen n uṭerḍeq yella-d ass-agi n lǧemɛa zdat n yiwet n terbaɛt n iɛsekriwen n Marikan di Baɣdad. Ayen i d-ixelfen ajraḥ n rebɛa n Iɛiraqiyen, akken daɣen i d-tella yiwet n ẓẓedma ɣef uxxam n lapulis taɛiraqit, ayen i d-ixelfen tamettant n yiwen n ubulisi akked ujraḥ n yiwen nniḍen. Dima neqqimet deg wakal n tmurt-agi n Lɛiraq, imi dɣa ameslay mazal-it icudd-d abeɛda ɣef lɛesker n tmurt n Filipin yellan deg wakal n tmurt-agi. Tamurt n Filipin dɣa tegzem-itt di ṛṛay ass-agi s udem unṣib ad tejbed iɣallen-is lɛesker yellan deg wakal n tmurt-agi n Lɛiraq, i wakken ad d-tsellek amerhan-ines yettwaṭṭfen sɣur yiwet n terbaɛt timselleḥt. Aṭas n tmura ur yeɛǧib ara ṛṛay-agi, dɣa gar-asent tamurt n Marikan i d-ittḥesben neɣ i iḥesben ṛṛay-agi d lɣelṭa meqqren. Ugar n ttfaṣil di tewriqt-agi sɣur Arezqi Buṭa. Dayen, tamurt n Filipin atan ad tejbed lɛesker-nnes si Lɛiraq. Ayagi d ayen i d-twekked tamarit tamatut n lecɣal n berra n tmurt-a, Massa Dalia Albert. Akken daɣen i d-tenna. Atan iɣallen n Lfilipin ad d-ffɣen si Lɛiraq. Ass-agi n lǧemɛa d 10 n yemdanen i ixeddmen di tallelt tagraɣlant, ma yella d 51 iɛsekriwen nniḍen ad d-ffɣen di kra n wussan i d-iteddun akken ad d-nsellek tudert n Angelo Cruz. Ad smektiɣ akken amerhan-agi tḥewṣ-it yiwet n terbaɛt iqerben ɣer umussu n Bin Laden. Ṛṛay-agi teddem Lfilipin ur yeɛǧib ara tamurt n Marikan. Dɣa Mass Colin Powell deg umeslay-ines i d-yefka di Washington yenna-d, ilaq akk timura i yesɛan iɣallen di Lɛiraq ad qqiment idis ɣer yidis zdat n irebraben. Akken Mass Powell yewwet-d s leqseḥ deg umaṭṭaf n tilivizyu n Lǧazira, d wayen d wamek i d-tessawaḍ isallen d umeslay i tettmuddu i irebraben. Am wakken i d-yenna, aṭas n yemdanen i yecetkan i yimḍebbren n umaṭṭaf-agi. Nekk ferḥeɣ ad sleɣ aya, seg-sen aneɣlaf amenzu n Lɛiraq, i d-yenna Powell. Di tmurt n Lhend, azal n 100 n warrac imecṭaḥ i deg mmuten sdaxel n yiwen n uɣerbaz, ass-a dɣa di tama umi qqaren Madras. Ayagi yella-d ɣer taggara n yiwet n tmest i yendhen sdaxel uɣerbaz-agi. Wi iɣallen neɣ imḍebbren n tmurt-agi n Lhend qqaren-d dakken izmer leḥsab n lmut-a d win ara yennernin si tsaɛet ɣer tayeḍ, imi d aṭas n lǧettat yerɣan i mazal sdaxel n uɣerbaz-agi. Dɣa ugar n ttfaṣil di tewriqt-agi sɣur Ḥakima Ɛellad. Azal n 100 n warrac i yemmuten ṣṣbeḥ-agi di tmes i yekkren deg yiwen n likul di temdint n Madras deg Lhend. 30 n warrac nniḍen ttwaneqlen ɣer sbiṭar, arrac-agi yerɣan nezzeh. Leḥsab-agi yezmer lḥal ad yennerni imi azal n 900 n warrac i yeqqaren zdaxel n uɣerbaz-agi. Liḥala n warrac-agi d tin yenṭerren, imi ar tura ur nezmir ara ad d-nini ma ddren neɣ ala. Azal 200 inelmaden i yellan imi tecɛel tmes zdaxel tkuzint n likul-agi. Ssrabes usellek mazal ad ttkemmilen anadi ɣef lǧettat inelmaden ur d-nban ara. Tawaɣit n wass-agi d tin meqqren i tedder tmurt-agi n Lhend seg useggas n 1995, anda mmuten 178 n warrac imecṭaḥ deg yiwet n tmes i yekkren di tama ugafa n tmurt-agi. Asamar alemmas, kra imselḥen ifalesṭiniyen xeṭfen ass-a n lǧemɛa yiwen imḍebber n lapulis n temnaḍt n Ɣaza, uqbel ad s-d-serrḥen di tsaɛtin umbeɛd. Imḍebber-agi yella yettwaxḍef deg ubrid umbeɛd mi ttwajerḥen sin iɛessasen-ines. Wamakken i daɣen imcubak d wid yekkren di temnaḍt-agi n Ɣaza gar imselḥen ifalesṭiniyen lakked d iɣallen n lapulis n Palestine. Tamurt n Litali, dɣa di tmurt-agi, yiwet n tmesrifegt n Boeing 737 n tmurt n Ṭṭalyan ters ass-agi s lɛejlan deg unafag n Rome, umbeɛd mi tekker yiwet n tmest deg yiwen gar imuṭuren-ines. Timesrifegt-agi teqleɛ seg unafag n Rome d abrid-is ɣer Havane, u ddan sdaxel-is 273 n yimdanen. Yiwen unadi yebda ɣef ssebbat n tmest-agi. Timura n Lazi n wadda, iḥemmalen n waman deg umenẓaw n Lazi n wadda, d wid dɣa i d-ixelfen lexsara tameqqrant, lakudani d waṭas nniḍen i deg ɛerqen. Dɣa ad ǧebdeɣ kan lwelha, imi dɣa iḥemmalen-agi ad d-iwten s waṭas di teɣzi n waggur ɣef tamiwin-agi n wadda, di tamiwin-agi, timura-agi n wadda, nniɣ-d lber Lazi, dɣa d tamurt n Lhend lakked tmurt n Bangladesh i tḥuza twaɣit-agi s waṭas. U imḍebbren n tmurt-agi d wid igren tiɣri i lemɛawna tagraɣlant. Ugar n ttfaṣil di tewriqt-agi sɣur Ḥakim Ḥaǧ. Iḥemmalen n waman i iḥuzan tama n wadda n umenẓaw n Lazi ǧǧan-d lexsarat meqqren ladɣa di snat n tmura, Lhend d Bangladesh. Di Lhend weḥd-s, lexsarat di cci ladɣa di snat n temnaḍin, Assam d Patna, d tid izaden mačči d kra. Azal n 5 imelyan n yimdanen i yettuɛezlen s ssebba n yisaffen i d-ineflen si taccert n waman. War tura, leḥsab n wid yemmuten yewweḍ ɣer 219 n yimdanen. Ma d azal n lexsarat yettuqadar ɣer wazal n 210 imelyunen n lidular. Ma yella di Bangladesh, leḥsab n wid yemmuten yewweḍ ɣer 27%. Aṭas daɣen tuddar i yettuɛezlen, ladɣa tid i d-izgan ɣer tama n ugafa amalu n tmurt-agi. Di snat n tmura-agi, imḍebbren isertiyen ssutren lemɛawna tagreɣlant i wakken ad fken afus n tallelt i wagad yettḥuzan si tedyant-agi. Di tmurt n la Russie, ass-a i ikemmel di Moscou acraɛ n imḍebber n teṛmist n lpitrul Yukos, win umi qqaren Mikhail Khodorkovsky. Aneggaru-agi ur yeqbil ara ttehmat i yettwasbabben fell-as, gar-asent asexdem n tejɛal. Ugar n ttfaṣil sɣur Zakiya Nasser. Anemhal n zik n termist n lpitrul meqqren di tmurt n la Russie, Yukos, win umi qqaren Mikhail Khodorkovsky, ur yeqbil ara ass-a ttehmat i d as-sbabben imḍebbren irusiyen, ayagi yella-d zdat wexxam n ccreɛ n Moscou. Khodorkovsky yettwathem s usexdem n tjeɛɛal di termist ɣef yella d imḍebber, akken daɣen ur yettxelliṣ ara leɣramat i d-yettilin fell-as. Ɣef waya, yenna-d, ttehmat-agi cuddent aṭas ɣer tsertit, imi Yukos bɣan ad tt-rren d ayla n udabu. Nnan-d d akken ur ttxelliṣeɣ ara leɣramat di lawan, deg-i yal aseggas rezzun-d 500 n tikkal wid i ixeddmen di tkebbaniyin n leɣramat tirusiyin. Khodorkovsky d yiwen umerkanti meqqren di la Russie, yettwaṭṭef deg yiwen unafag neɣ l'aéroport n la Sibérie di uktuber iɛeddan. Ma yella ttuwekkdent-d ttehmat-agi, ad d-isɛeddi 10 n yiseggasen n lḥebs. Di lawan deg-i termist ɣef yella zik d imḍebber, yezmer lḥal ad teɣleq tiwwura-s imi tesɛa ṭṭlaba yewwḍen ɣer 2,8 imelyaren n luru s ssebba imi ur tettxelliṣ ara leɣramat-ines. Tawriqt-nneɣ n waddal, am leɛwayed, ameddakel Lewnis Temẓi deg studio. Lewnis, mazal lwelha tezzi ɣer tedwilt tis 12 abeɛda n waddal-agi n cyclisme neɣ iviluten. Dɣa, anaddal amarikani Lance Armstrong, atan d win yebda ad d-yettuɣal deg wurar. Am akka d-tenniḍ a Ɛli, imi yakan netta rra lmizar ɣur-s i wakken, yeɛni, ad yawi cciɛa n ddheb tis setta di le Tour-agi de France. Tadwilt tis 12, ass-agi di tsawtin, yeɛni di les montagnes, d ayen i yellan, yeɛni, yeṣɛeb mliḥ, ladɣa ageffur s ṭṭaqa i d ad-yeɣlin, am ttṣawer-agi d tettwalim, tella-d gar Castelsarrasin akked La Mongie, u teɣzi qrib 200 di kilomètres. Ayagi akk i merra d inaddalen, le peloton, yeɛni, ma zemreɣ ad d-iniɣ tarbaɛt n Lance Armstrong, tarbaɛt-ines tamarikanit i d yeṭṭfen, nniɣ-d tarbaɛt-agi uqbel, yeɛni, ar taggara, yeɛni, sin inaddalen ad ffɣen deg wurar. Amarikani Lance Armstrong yuki-d ihi si naddam-ines, ma nezmer ad s-nsemmi akka, imi ma yella yeǧǧa rrbeḥ i uṭelyani, wagi d Ivan Basso, yefka yir tiyita i yixṣimen-ines n tazzla di tsawtin, Amian Ulrich n tmurt n Lalman i irebḥen tadwilt-nni 97, rnu-yas daɣen Taylor Hamilton. Lance Armstrong yuli-d tura s amḍiq wis sin deg umyezwar u s leɛḍil n 5 n ddqayeq kan, 24 secondes, ɣef Thomas Voeckler, uɣur yella ar tura le maillot jaune, yeɛni utriku-nni awraɣ, win yettazzalen s tɣawla. Ma di cyclisme-agi, anaddal nniḍen n tmurt n Fransa, Richard Virenque, netta daɣen i irebḥen tadwilt-nni tis 10 i deg iɛeddan, atan tura deg umḍiq wis rebɛa deg umyezwar, yeɛni le classement général. Ma yella d amayut-nni aḥcayci, yuɣal ar tura i Robbie McEwen n tmurt n Lustṛali, yesɛan di nnṣib-ines 210 n tneqqiḍin. Tagi d tazzla i deg llan, ma zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi, tella teṣɛeb mliḥ di tsawtin-agi d ad tettwalim, imi tura qrib yark tidwilin i d mazal d tisawtin, nniɣ-d wagi i irebḥen tadwilt n wass-agi d aṭelyani Ivan Basso, di lawan deg azekka mazal tisawtin nniḍen di leɛlayi, dima di tama-agi n tmurt n Fransa, ad yili gar tama Lannemezan akked Plateau de Beille, ad yili i teɣzi daɣen 205,5 les kilomètres, aṭas n tsawtin daɣen ara yilin dinna, mebla ccek daɣen, tura ahat Lance Armstrong, tura yuki-d i wakken, yeɛni, iɛezzem, icemmer iɣallen-is ad yawi cciɛa-agi-ines tis setta, imi netta yettuxeṣṣeṣ deg wayen yeɛnan le grimpeur, yeɛni win yettalin aṭas tisawtin, d ayen ara nwali di tedwilt n uzekka. Deg waddal, l'athlétisme, deg wayen yeɛnan aɛeddi n tnaddalin neɣ n yinaddalen daɣen ar wuraren olympiques n Athènes n unebdu-agi, am akka tettwalim di ttṣawra-agi, Marion Jones, mbeɛd ma zemreɣ ad d-iniɣ yir lxedma texdem di tazzla n 100 lmitrat, dagi di le saut longueur i tettwalim, texdem yiwet n lxedma igerrzen, imi tɛedda, tḥerr-d tawriqt-ines n uɛeddi ar wuraren olympiques n Athènes, imi tneggez 7 lmitrat d 11 isantimen. Aɛeddi n Marion Jones yusa-d di lweqt-ines, imi deg umekkan-agi i tesruḥ, nniɣ-d, amḍiq-ines di tazzla n 100 lmitrat, imi tḥerr-d siwa amḍiq wis xemsa, tazzla n 100 lmitrat uɣur tewwi, teẓram, cciɛa n ddheb-nni n wuraren olympiques n Sydney i deg iɛeddan. Marion Jones, syin kan ɣef kan kra imeslayen ineɣmasen, d ad d-tenna dakken sɛiɣ siwa acemma n lebɣi uqbel, yeɛni ad urareɣ, u tura ferḥeɣ imi ɛeddaɣ, nniɣ-d, ar wayen yeɛnan wuraren olympiques i tikkelt tis snat. Tazzla nniḍen tella deg wayen yeɛnan tazzla daɣen 400 n lmitrat, dima deg wuraren-agi i d-yellan deg inaddalen i deg iɛeddan, nniɣ-d, ar wuraren-agi n olympiques n Athènes ara d-yilin deg unebdu-agi. Tagi d Marion Jones i d-tettwalim k imeslayen i d-tefka, nniɣ-d, i ineɣmasen. Syin akkin ɣer yergazen, tella-d tazzla n 400, nniɣ-d, n lmitrat, Kelvin Harrison, i nettessnem irkelli merra, netta i irebḥen tazzla-nni n Sydney deg iɛeddan di tazzla-nni n 400 n lmitrat, yella-d dɣa di le couloir wis sebɛa, am akka tettwalim, wagi d anaddal i irebḥen, nniɣ-d, tazzla-nni n 400 lmitrat deg wuraren olympiques n Sydney. Tikkelt-agi ur iɛedda ara, ur d-iḥerr ara tawriqt n uɛeddi, imi netta, nniɣ-d, ur yexdim ara lweqt ifazen, ikcem-d siwa deg umḍiq wis xemsa i tazzla-agi n 400 lmitrat, xas akken liqal yella lettkal fell-as i wakken ad imettel lwilayat yeddukklen n Marikan di tazzla-agi, nniɣ-d, n 400 lmitrat, imi yuɣ lḥal netta i yewwin cciɛa n ddheb deg wayen yeɛnan uraren olympiques n Sydney i deg iɛeddan. Deg yiwen n ṣṣenf nniḍen n waddal nniḍen ara ɣ-yerren ar waddal rally, tikkelt-agi di tmurt n l'Argentine, dinna daɣen d tiluɣa n leǧnas i deg ttkemmilen, xas akken tadwilt n tikkelt-agi txulef tid i deg iɛeddan, imi d taɣawelt ɣer inehharen akk i merra i d ad-yellan. Tikkelt-agi, alɣuɣ n ddunit n tmurt n Fransa, wagi d Sébastien Loeb, netta i deg yeṭṭfen ar tura amḍiq amezwaru deg inehharen yettɣawalen di la rallye n l'Argentine di tedwilt-ines tis xemsa. Amek ay tettwalim s ṭumubil-agi tazeggaɣt, ṣṣenf Citroën, ma yella d Petter Solberg, Nordex, netta s ṭumubil-agi tazegzawt i t-id-tettwalim, netta yeṭṭef amḍiq wis sin s 3 n ddqayeq u 3 daɣen les secondes. Ma yella d Marco Martin, netta s ṭumubil n ṣṣenf Ford, yeɛni ṭumubil tacebḥant daɣen tura ad tt-id-twalim, netta ikcem-d deg umḍiq wis sebɛa s lweqt n 3 n ddqayeq 6 daɣen les secondes, yeɛni d lweqt wis sebɛa. D wagi i d anehhar-agi, nniɣ-d Marco Martin. Ma yella d Marcus Grönholm, netta si lǧiha-s daɣen iḥerra-d amḍiq wis rebɛa deg wid merra yettɣawan aṭas s ṭumubilat di la rallye-agi n l'Argentine, u yexdem yiwen lweqt 3 n ddqayeq 2 les secondes. Nniɣ-d ihi Sébastien Loeb, netta ar tura i yeṭṭfen amḍiq amezwaru di la rallye-agi n l'Argentine, mazal yettkemmil wurar-ines. Ma yella d Marco Martin, netta si lǧiha-s iban-d kra isallen kan i d-yeffɣen akka tura, d akken yexdem yiwet n laksida di 16 n ikilumitren-nni imenza, ɣef annect-agi d akken yeffeɣ seg wurar. Di tepluṭ-nni tameẓyant tawraɣt, deg wayen yeɛnan amyezwer l'ATP, d ayen ara ɣ-yerren ar tmurt n Lalman, di temdint n Stuttgart, dinna yettili-d wurar n yinaddalen akk ifazen, wid aladɣa yeṭṭfen imeḍqan imenza, 10 imeḍqan imenza di tepluṭ-agi tameẓyant. Anaddal n tmurt n Fransa, Gaston Gaudio, netta iɛedda s aḥric wis rebɛa mi yeɣleb Thomas Berdych s 3 ɣer ulac, d wagi i d-tettwalim di ttṣawer-agi. Ma yella d Albert Costa, netta daɣen yessufeɣ Mariano Zabaleta n tmurt daɣen n Lispan, yeṭṭfen amḍiq wis tmanya deg umyezwer l'ATP, 7 ɣer 5, yexṣer yiwen n sset 6 ɣer 1, u yerbeḥ sset wis tlata 6 ɣer 4, yeɛni sin les sets ɣer yiwen. Jiri Novak, wagi n République Tchèque, tessnem-t i merra deg wayen yeɛnan tadwilt-nni i deg iɛeddan di Wimbledon, yewweḍ armi d aḥric-nni wis rebɛa, netta daɣen yeɣleb Mikhail Youzhny n tmurt n Rrus, yeṭṭfen amḍiq wis 12 deg umyezwer, u yessufeɣ-it 7 ɣer 6, 4 ɣer 6, 6 ɣer 1, yeɛni sin les sets ɣer yiwen. Ma yella d Guillermo Canas n tmurt n l'Argentine, yesɛan amḍiq wis 10 deg umyezwer l'ATP, yeɣleb Andrei Pavel n tmurt n la Roumanie, yesɛan ula d netta amḍiq wis sebɛa deg umyezwer-agi l'ATP, yessufeɣ-it sin les sets ɣer yiwen, 7 ɣer 5, 6 ɣer 1, 6 ɣer 4, yeɛni yexṣer siwa yiwen n sset. Nniɣ tadwilt-agi n Stuttgart i d d-ijemɛen aṭas n lɣaci i d d-yusan ḥeḍren tadwilt-agi. Ma yella di lwilayat yedduklen n Marikan, dima deg wayen yeɛnan tapluṭ-agi tameẓyant, Andre Agassi, teẓram d akken mbeɛd tadwilt-agi Mercedes-Benz ara yekfun dinna di lwilayat yedduklen n Marikan, netta ad yerr talast i lḥedd-ines, i umecwar-ines anaddal, f annect-agi tura iɛedda s aḥric wis rebɛa, yezmer lḥal yeɛni ad yerbeḥ tadwilt-agi i wakken ad yexdem yiwen warraz igerrzen, lehdiya igerrzen i yiman-is, uqbel yeɛni ad yemdel tawwurt, u ad yeqleb tawriqt, yeɛni mbeɛd mi yesɛa 34 iseggasen di leɛmer-is, u yefka-d, ma zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni 18 iseggasen i yetturar di tepluṭ-agi tameẓyant, yeɛni deg wayen yeɛnan, nniɣ-d, addal-agi n tennis. Di lbasketball, di l'NBA, mačči d urar ad nwali akka tura. Tura iban-d d akken uqbel tadwilt-agi n useggas-agi d-iteddun, tura yebda-d lḥir, yeɛni win ara yawin amyurar ifazen si terbaɛt ɣer tayeḍ. Dɣa amyurar ifazen n terbaɛt les Lakers Los Angeles, Shaquille O'Neal, tecfam-as, netta i yewwin aṭas n tneqqiḍin di tedwilt n l'NBA i deg iɛeddan, d anaddal-agi i da tettwalim, yestenya yiwen leɛqed akken ad yurar akked terbaɛt n Miami aseggas i d-iteddun, yiwet n terbaɛt taxṣimt-ines, ukud, ma zemreɣ ad iniɣ, irbeḥ-itt rebɛa tikwal di l'NBA aseggas i deg iɛeddan. Tikkelt-agi yestenya yid-s yiwen leɛqed, nniɣ-d akka alma d iseggasen i d-iteddun, u iban-d d akken imferrǧen akk i merra, am akken ẓran asali-agi, nnan-d d akken ad qesden inurar si tura, yeɛni ad d-awin tiwriqin-nsen, yeɛni ad ḥerrin imukan-nsen si tura i wakken ad walin akk timliliyin-nsen. Di lawan deg-i ula d taɣamsa hedren-d aṭas ɣef umyurar-agi, f ayen merra yexdem akked terbaɛt-agi Los Angeles uqbel ad d-yas ɣer terbaɛt-agi n Miami, nniɣ-d wagi d Shaquille O'Neal. Ma yella si lǧiha-s amyurar nniḍen, wagi d Kobe Bryant, netta yestenya leɛqed n 7 iseggasen di terbaɛt les Lakers, yeɛni di din din, am ɛeddi mi Shaquille O'Neal, nniɣ-d iruḥ si terbaɛt-agi les Lakers, imḍebbren n Los Angeles xedmen, yeɛni s tɣawla i wakken, yeɛni ad d-awin lexlifa-ines. Nniɣ-d ihi d Kobe Bryant. Kobe Bryant, ad smektiɣ d akken yiwen i yesɛan yiwet n taluft tameqqrant di ccreɛ di San Francisco, di lwilayat yedduklen n Marikan, mbeɛd mi yetɛedda ɣef lḥerma n yiwet n tlemẓit yesɛan siwa 15 iseggasen di leɛmer-is. Ɣef annect-agi d akken, yeɛni, imḍebbren-agi n terbaɛt-agi, nniɣ-d, les Lakers, ssutren i wakken ad d-awin amyurar-agi, u ad yettu lehmum deg yella akka tura. Wa d-nessegri s lbasketball, acu kan di tmurt n Lezzayer, Ɛli, imi tarbaɛt n Muludya n Lezzayer, nezmer ad d-nini d akken tura d nettat i d yeqqimen ɣef lɛerc-nni n lbasketball di lwilayat yedduklen, nniɣ-d di tmurt n Lezzayer, imi nniɣ-d am terbaɛt n Muludya n Lezzayer tewwi le doublé n useggas-agi, mbeɛd tilewɣa terna tabuqalt n Lezzayer, u d tis setta di nnṣib-ines, imi turar lexmis-agi kan i deg iɛeddan zdat terbaɛt n Lwidad n Rwiba, u terbeḥ-itt di temlilit n taggara. Akka, Lewnis, tanemmirt tameqqrant. Dɣa, deg isallen yessewhamen i d-yettawḍen abeɛda si tmura yellan n lber n l'Asie, am akken teẓram dɣa iḍelli, d tamurt n Vietnam, wani d awen-d-nessaweḍ dɣa asalli yessewhamen deg urgaz yettṛebbin acebbub-is. Tikkelt-agi, neqqim dima dɣa di lber-ihna n l'Asie, wa nruḥet ɣer tmurt n Pakistan, imi dinna dɣa yiwen urgaz n tmurt-agi i izedɣen di temnaḍt n Karachi, yesɛa cclaɣem ɣezzifen di tmurt-a, i yesɛan azal n lmitra akked 16 les centimètres. Argaz-agi isem-is Muḥemmed Aslam, yesɛa 46 iseggasen di leɛmer-is, yebda yettṛebbi cclaɣem-agi lawan mi yesɛa 26 iseggasen di leɛmer-is. Si tama nniḍen, yessaram d akken ad d-yili d yiwen yesɛan cclaɣem ɣezzifen di ddunit, u ad yekcem adlis n Guinness les records. Am akka tettwalim dɣa di tugniwin-agi, nniɣ-d argaz-agi akka yesɛan cclaɣem-agi-nni ɣezzifen di tmurt-a, d ayen yessewhamen s waṭas. Tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-itebɛen aɣmis-nneɣ, dɣa usmekti kan ahil n Berbère Télévision, akken tebɣu yili tellam di ddunit, tzemrem ad tḍefrem srid s ttawil n l'internet, www.brtv.fr. Dɣa ad d-nini irkelli azul merra i kunwi akk yellan di lber n tmura n Marikan d l'Asie, d tmura nniḍen irkelli daɣen n ddunit, wanida teṭṭafarem, nniɣ-d ahil n Berbère Télévision s ttawil n l'internet, d kunwi akk daɣen merra i t-iṭṭafaren s ttawil n usiweḍ s ubrid daɣen n satellite. Tanemmirt i tikkelt nniḍen i kunwi merra i d-ittɣimin yid-neɣ. Ahil n Berbère Télévision yettkemmil yid-wen srid sagi si Paris. Ad wen-fkeɣ ttiɛad nniḍen deg isallen i d-iteddun, aɣmis n uzekka n lweḥda d uzgen ad t-id-yessiweḍ umeddakel-nneɣ Ɛebderrezzaq Lɛerbi Crif. Tanemmirt tameqqrant, ar timlilit.